สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเกมมิ่งครับพบกับผมในกระเจ้าเดิมครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับเกมคัมแอนด์พานิมิเชลโคมครับผมกับเคสที่4ครับผมอะไรนะ The Appy Gang Affair ใช่ไหมอ่านผิดอ่านถูกจำไม่ค่อยได้เหมือนกันเคครับผมก็น่าจะเหลือสัก2เคสมั้งถึงจะจบเกมนี้แล้วก็เราก็มาลุยกันไปกันไปพร้อมกันแล้วผมสำหรับเคสที่4ครับโอ้ยลิ้นติดกันไปหมดแล้วเนี่ย The game is afoot, not a word. Into your clothes and come. I'll wait for you in the sitting room. I've just received a note from Inspector Lestrade, a letter from the suburbs. He is in need of my presence. Whenever he has asked for my assistance, it has always turned out to be entirely justified. I fancy that every one of his cases has found its way into your collection. Yes, they all seem worthy of... However, I regret your fatal habit of looking at everything from the point of view of a story instead of a scientific exercise. Oh, Holmes, you... I beg your pardon, I digress. It would be much better to examine this letter than to try to convince you. โอเคเหมือนเดิมก็เลสพาร์ต้องการให้เราช่วยฮะ The letter is on the table, Holmes. You should take a look. อะไร This is ไม่ใช่มั้ง my archive. แบบนี้อ่ะไม่ใช่นี่ไม่เกี่ยวเลย The letter is on the table, Holmes. You should take a look. เลเทอร์นั่นน่ะI can tell from Lestrade's handwriting that he was in a hurry when he wrote this letter. ลายมือเหมือนกับรีบ The Brackenstall family coat of arms. Brackenstall A wax seal with the monogram EB. ขี้ผึ้งเป็นผนึกตัวหนังสือ EB ก็ไม่มีอะไรครับประมาณว่าให้รีบมาช่วยคดีเร็วที่สุด So, what is it, Holmes? Promising, as always, it appears to be a case of murder. So you believe that Sir Eustace is dead? I should say so. Lestrade wouldn't have sent for me for less. His writing shows considerable agitation, and he is not an emotional man. These people belong to high society. The quality of the writing paper, the EB monogram, their coat of arms. The crime was committed before midnight. Holmes, how can you possibly tell? Well, it is all thanks to Lestrade. He wrote his letter at 3:30 in the morning. Imagine the chain of events before that. The local police had to be called in. Scotland Yard was notified. Lestrade himself had to make haste there, and finally compose the letter he sent to me. All of that makes for a fair night's work. It makes sense. Lestrade also speaks of the woman he released. That seems to indicate that she had been held somewhere during the crime. Much time has been wasted. Let us find a cab and go to Abbey Grange immediately. I live in hope of an interesting morning. ไปคดีฆาตกรรมอีกแล้วดี Ah, Mr. Holmes and Dr. Watson, here you are. I'm very glad that you have come, but perhaps I should not have troubled you after all. And why is that? Lady Brackenstall has come to her senses, and she has given so clear an account of the affair that there is not much left for us to do. You remember that Lewisham gang of burglars? What, the three Randalls? Exactly. The father and two sons. It's their work. They stole a silver service, which is of great value. Sir Eustace Brackenstall is dead, then? Yes. His head was knocked in with his own poker. A violent act of aggression. Yes, the poor lady. She has had a most dreadful experience. She was assaulted and tied to a chair.
But I think that you would best see her and hear her account of the facts. She's in the morning room with her maid, Teresa Wright. Where is the body of the deceased? In the dining room. We haven't touched anything. All right. I'm going to examine it. Very good, Watson. ก็บ้านขยายคนโตฮะก็มีคนตาย Lady Brackenstall awaits you in the morning room. แล้วก็ไอ้ Lady Brackenstall อะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นฝีมือของ Baron Lyndon ไอ้ Brackenstall แก๊งจำชื่อแก๊งไม่ได้อะไอ้แก๊งLord George Brackenstall. Sir Warthen Brackenstall. Lady Brackenstall awaits. Lord Brigham Brackenstall. มีแต่พวกคน Lord Ramsay Brackenstall. The Brackenstall. Lady Brackenstall. Morning Room ตั้งชื่อแปลกๆว่ะ Ladies, allow me to introduce myself. Oh. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting Inspector Lestrade in this investigation. Mr. Holmes, I am the wife of Sir Eustace Brackenstall. We were married only a year ago. I am sorry for your loss. Please accept my deepest condolences. I suppose that it is no use my attempting to conceal that our marriage has not been a happy one. I fear that all would tell you that, even if I were to attempt to deny it. ก็เพิ่งแต่งงานมาได้ปีหนึ่งฮะน้องก็ไม่มีอะไรมากโคมเขาก็แสดงความเสียใจไปก่อนหนึ่งขอดูรูปพันธสันฐานก่อนดิรอยช้ำยังใหม่ๆอยู่โดนทำร้ายร่างกายมาเอเลแกนเดฟเสื้อสวยงามถ้าบอกว่าเสื้อดูภูมิฐานสิเนาะแหวนแต่งงานแล้วรอยช้ำอยู่แต่นี่รอยเก่ากระดูกโกบรูซไม่กระดูกมีเข็มกลัดใช่ไหมทำจากทองด้วยเผาชีกแกมซีด Not a happy marriage. You mentioned that your marriage was not a happy one. Was there anything specific that was troubling you? He was not a nice man when he was drunk, and he suffered from dark moods, but nothing else. ขอดูรอยช้ำเก่าอันนี้เพราะอะไรวะ The bruises on your hands are at least 1 week old. Your husband caused those bruises? Oh, do you? Yes, he did. He was very angry at the time. Out of control. Again. Sir Eustace was a drunkard. To be tied to such a man for life is worse than death. ก็ผัวเป็นขี้เมาชอบซ้อมเมียแล้วก็นี่ก็บ่นน่ะว่าต้องอยู่กับผู้ชายแบบนี้ตลอดชีวิตอะมันยิ่งกว่าตายไปชีวิตจริงเลยนะ Can you describe to me the events of yesterday evening? Is it really necessary? I have already told Inspector Lestrade all that happened. Yes, madam, it is. I will tell you then. Sir Eustace retired about 10:30. I sat in this room until after 11, absorbed in a book. Before I went upstairs, I entered the dining room to fetch a candle and... Oh, God. Please, go on. As I approached the French window, I found myself face to face with an elderly, broad-shouldered man who had just stepped into the room. Close behind the first man, I saw 2 others. One of them struck me a savage blow with his fist and felled me unconscious to the ground. And then? When I came to myself, I found that they had secured me tightly to a dining room chair. It was at that instant my unfortunate husband entered the room. He fought with the intruders? Yes, I think he had heard them, for he was holding his stick. But they were 3, and he eventually succumbed. One of them, the elder one, struck him a terrible blow with the poker. I fainted once more. When I opened my eyes, they had withdrawn. Then my brave Teresa came to my assistance. ก็ผัวออกจากบ้านตอน10:30แล้วนี่ก็นั่งไปเรื่อยตอน11 โมงแล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรข้างบนพอขึ้นไปข้างบนก็เจอผู้ชายไอ้แก๊ง3นั่นแหละไอ้แก๊งปล้น3 คนนั่นแหละแต่นั้นก็ไอ้นี่ก็โดนน็อกไปแล้วหลังจากนั้นพอตื่นขึ้นมาผัวเข้ามาสู้ด้วยไอ้ผัวเข้ามาสู้กับ3 คนนั่น
เตรียมอาวุธมาเพราะว่าน่าจะได้ยินเสียงแต่ก็มี3-1คนหนึ่งแล้วก็ไอ้ในแก๊งคนหนึ่งก็อัดผัวหนักน่าประมาณนี้มันคร่าวๆเนาะดูต่อ Did these three villains steal anything? Yes, I found that they had taken the silver from the sideboard, but you can see for yourself in the dining room. Your ladyship? ก็เงินหายซิลเวอร์นี่มันหมาย Teresa, แลกเงิน I would like to hear your testimony. Certainly, sir. มาดูสาวใช้ดิวิ่งเข้ารอยย่นมือบอกอะไรได้เยอะเพิ่งชงกาแฟอยู่รอยเปื้อนกาแฟนั่นไงมีอีกไหม working hand มือคนทำงานก็สอนใช้นี่หว่าผ้าเช็ดหน้าเพิ่งถูพื้นนะมั้งโดยประมาณAs I sat by my bedroom window, I saw 3 men in the moonlight down by the lodge gate. But I thought nothing of it at the time. Oh, if I'd known. And then? I went to bed, and it was more than an hour after that I heard my mistress scream. And down I ran, to find her tied to the chair and him on the floor with his head smashed. That's all I know. ก็เห็นผู้ชาย3คนแต่ว่าคิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็หลับไปชั่วโมง Oh, จน what กระ a ทั่งได้ยิน horrible... เสียงผู้หญิงเนี่ย My mistress is very tired. Pretty long. Can't you allow her to her room? หนังสือพิมพ์ยาวไปไม่ The อ่าน description of the Randall gang provided by Lady Brackenstall is identical to the one in the Times article. ก็รูปพันสันฐานของไอ้แก๊งเนี่ยโดนผู้หญิงคนนี้เขียนเขาเรียกไงเขียนอธิบายไว้ในหัวข้อหนึ่งในหนังสือพิมพ์อาจจะเป็นแรงจูงใจให้พวกนั้นมาก็ได้ This photograph of Lady Brackenstall and her maid Teresa was taken at a port, but which one? ไถท่าเรือแต่ไถท่าเรือไหนข้างหลังดูเลยได้ไหมได้แฮะกันดึงออกมาเลยนี่ไง So the lady and her maid came from Australia a year and a half ago on this ship. ดึงไปดื้อๆอย่างนี้เลยวะไม่ว่าด้วย A trapper's hut. กระทำสร้างอุปกรณ์ดักจับสัตว์ใช่ไหมไปดูศพ You should examine the body of Sir Eustace Brackenstall. So, Well, I can... ปกตินี่กดทีเรื่อยๆดูเลยได้ไหมบนล่างซ้ายขวาเจอแหละ it appears that the bell rope was cut by someone taller than me. กระดิ่งนี้โดนตัดไปไอ้เชือกผูกกระดิ่ง A fur trader's cabin. เฟอร์เทเดอร์คนแรกขนสัตว์เบลโลฟอันนี้รู้กันอยู่โดนตัดเนาะดูสอบไปดิ Quite a large stick, a formidable weapon. เป็นไม้เท้าที่ใหญ่ดี Barefoot, he had therefore been in bed and did not have time to fully dress. That must be the murder weapon. โป๊กเกอร์ไม่ใช่ไพ่โป๊กเกอร์นะหน้าหมายถึงไอ้ที่เขี่ยไฟนี่มั้ง It is covered in blood. Sir blood. Eustace might have struck his head upon it while falling from the blow. That is one possible explanation. อาจจะล้มหัวไฟเนี่ยเลือดท่วมเป็นไงเละยังต้องดู The head was cracked with the force of the blow. กะโหลกแตก A fur trader.
a deer hunt. The hunting scene. This candlestick is valuable. It is interesting that it was not also stolen. ก็แทนบางทีอันนี้มันดูมีราคาแปลกที่ไม่โดนขโมยไปด้วย These wine bottles are expensive and mostly from France. คนนี้ก็ไวน์แพงๆจากฝรั่งเศ A ส bottle of wine is missing here. หายไปขวดหนึ่ง An empty Ani hại một silverware box. It appears that the intruders have stolen the contents. พี่เก็บเครื่องเงินโดนขโมยหม The ดเลย criminals did not thoroughly ransack the house. They only took a little silverware. Sailor's knots. That's interesting. This rope was handled by the murderers. We need a scent hound to follow their trail. I will take it with me. งัดไปเงื่อนแบบกราสี This is the chair that Lady Brackenstall was tied to. ก็เก้าอี้ตัวเนี้ยที่เลดี้นั่นแหละที่ช้ำอะโดนมัดอยู่และโดนมัดแบบกราสีด้วยแฮะ This glass has some wine traces, but no visible beeswing. There is beeswing at the bottom, as if the wine had not been decanted before being poured. อันนี้ไม่รู้แฮะไม่รู้แปลงไงดิ This glass has some wine traces, but no visible beeswing. It is rather strange that only one of these glasses has dregs of beeswing inside it, while the other two are clear. A decanter standing next to the open bottle, an inseparable pair indeed. Chateau Calon Ségur, French wine, Grand Cru. เอาเป็นว่ามีไวน์อยู่ในแก้ว1แก้วอีก2แก้วแค่เคยมีร่องรอย The hunting. เปิดได้ด้วยแฮะโอ้ยเพลงเงาๆอีกอะมีอะไรให้ดูป่ะล่ะบ่อน้ำยังไม่ออกในท่อมเนี่ยมีอะไรไหมขอเข้าหน่อยได้เปล่ายังไม่ได้มีรูปปั้นด้วยถ้าตอนนี้ให้เดาก็ต้องบอกเลยว่าเลดี้น่ามีแรงจูงใจแถมงัดเชือกแบบงัดเชือกแบบกระดาษสีได้ด้วยถ้าคนที่อยู่บนเรือมา1 ปีก็น่าเป็นไปได้ The เนาะ death was instant. ไม่ดิมันโดยสารทางเรือมาปีหนึ่งนะไม่ได้หมายว่าอยู่บนเรือมา1 ปีนะ Antique hunting weapons. อาวุธโบราณอาวุธสำหรับล่าสัตว์โบราณประตูนี้ล่ะ This door leads to the upstairs bedrooms. Apparently the criminals did not venture there. อันนี้ขึ้นท่อนอนข้างบนแปลกที่ไอ้พวกเขาเรียกไงอะไอ้คนก่อเหตุอะที่ขึ้นไปด้วยบอดแสเพียบแล้วเอามาลิงก์ก่อนค่าบอดแสเพียบยังไม่ได้โอเคเดี๋ยวมาดูต่อ
3 คนดื่มมี 2 คนดื่มแล้วมีแก้วสำหรับไอ้เทไอ้เศษเหลือจากไอ้2 แก้วนั้นหรือเปล่าสวิตช์ถ่ายนี้ก่อนแล้วกันมันดูน่าสงสัยกว่าคิดว่าไอ้นี่มันใส่ความแกล้งแรนดอมก็เป็นไปได้น่าจะโดนฟาดโดนไอ้ไม้เขี่ยถ่ายหินนั่นฟาดมากกว่าจะล้มฟาดนั่นหรือเปล่าวะไม่ต้องดูอ่ะหลักฐานได้เลยบ้างเอาไว้ทำอะไรได้บ้างไดอะล็อก1 อันแต่ก็ต้องไปอะไรสิ1 อันคุยกัน There are 3 glasses on the dining room table. I was wondering if... Oh, I forgot. When I came to myself the first time, each of them had a glass in his hand. They might have been a father and his 2 sons. They talked together in whispers, and then they left. Your ladyship? Oh, please leave my Mary alone. She suffered so much, she deserves some rest. Lord Brigham... มีอะไรที่เราดูได้อีกเปล่าวะThis house feels rather sinister. I can't... แท็กเราให้ทำอะไรอีกอันนี้ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมตัดไปInvestigate crime scene แล้วก็ Investigate เกือบหมด Hunters. หมดยังไง A trap. A trap. นี่ก็ไม่มีอะไรมันแค่รูปวาดทั่วไปไม่มีประโยชน์อยู่ในกระดิ่งนี้โดนตัดโดยคนที่สูงกว่าAntique hunting. แต่ในสวนสำรวจอะไรไม่ได้เลยฮะตรงนี้ก็ยังเข้าไปดูไม่ได้โอเคฉันกลับเบเกอร์ก่อนเดี๋ยวเราไปทำการทดลองไงนั่นก่อนLet us see how the rope was cut. เช็คต้นตัดได้ไง The fibers at the end of the rope are smoothly cut. Let us try to find out what tool was used to cut the rope. Yeah. The fibers from this cut appear to be different. รอยตัดต่างกันแต่ไอ้นี่ล่ะถ้าเป็นที่คีบ The fibers from this cut appear to be different. รอยตัดก็ยังต่างกันอยู่มีดล่ะ It
If I cut the rope with a knife, it matches the original. มีดเจอแล้วเซเลอร์แบ็กกราวด์งัดก็ผูกเงื่อนก็ผูกแบบ Come on, Toby. We need the best nose in the British Empire on this case. ตกลงต้องใช้นี่ด้วยล่ะ I agree with you, Toby, that Watson's shoe is preferable to Miss. Someone should take Toby. ไปโอเคก็จากการพิสูจน์ก็ทำให้เราเห็นว่าเชือกบนไม้เป็นกระสีและตัดเป็นกระสีก็หมายความว่าใช้มีดตัดนะก็หมายความว่าไอ้คนที่บุกเข้ามาหรือคนที่ก่อเหตุมันต้องมีภูมิหลังเป็นกระสีเดี๋ยวคุ้นเคยกระสีทีก็ตามหมาเสียเหรอออกข้างนอกเราสำรวจข้างนอกได้ทีได้ไงห้องเก็บอุปกรณ์ใช่ไหมใช่จริงด้วย The intruders entered the shed for some reason when they were making off with the silverware. ไอ้คนที่บุกรุกมันต้องเข้ามาในนี้หลังจากที่เขาเอาเครื่องเงินไปแล้วเพราะอะไรสักอย่างเพราะเหตุผลอะไรสักอย่างบ่อน้ำด้วยเหรอได้ไหม The scent leads to the well. I should check it. กินน้ำพามาสู่บ่อน้ำด้วยเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเช็คเดี๋ยวให้ผมเช็คตอนนี้เอาคนก่อนกำแพงนี้เลยเหรอวะ The intruder's trail is lost behind this wall. ล่องรอยของผู้บุกรุก The criminals left the house through the French window. They walked to the shed, then across to the well, before fleeing by climbing over the wall. I wonder why they chose such a winding route. ทำไมคนที่บุกรุกเข้ามาทำตัวแปลกแบบนี้แทนจะไปเลยก็เอาThis hook might be useful. ตะขอตะกี้น่าใช้งานได้ Small gardening tools, nothing of great interest. เครื่องมือทำสวน Bags of seed. Some empty bags were recently moved. พวกเมล็ดพืชถุงเก็บเมล็ดพืชบางอันก็โดนใช้แล้วด้วย This old suitcase sounds hollow. It must be empty. กระเป๋าเก่าตะกี้เสียงมันดูโล่งๆน่าจะไม่มีอะไรอยู่ข้างในกลับไปก็บ่อน้ำนี้มีอะไรไหม There's something glittering at the bottom there, but how can I reach it? The bucket. ปุ๊บแน่ฉลาดไงต่อใส่อะไรไว้Silverware. This is hardly a coincidence. ทำไมเครื่องเงินมันถึงอยู่ข้างในนี้โดนเอามาทิ้งไม่ได้โดนขโมยไป The Brackenstall coat of arms. It appears that we have found the stolen silverware. ของที่โดนขโมยไปแหละแต่โดนทิ้งลงบ่อแทนที่จะ
ต้องหยิบไปด้วย The intruder's trail is locked. Brave Toby. The best nose in the British Empire. นั่นแหละโคตรแปลกเลย มีไหมสองข้อ ไม่ได้ ไม่เชื่อมโยงกัน คุณหญิงนั่นแหละ ไอ้รอยช้ำนี่ก็ไม่ใช่หรอก โดน บาดเจ็บระหว่างต่อสู้มากกว่า Inspector, I have recovered the stolen silverware. You are a wizard, Mr. Holmes. And where is it? In the garden well. Excuse me? Unique, isn't it? Rather absurd. What is the point of stealing silverware and then throwing it down into a well? Perhaps it was used as a temporary hiding place, or simply the thieves wanted to get rid of it. It is up to us to solve this mystery. Holmes, don't look at me like that. I don't know what to think about it. ไปคุยกับคุณหญิงกันหน่อยดิ ไอ้คือเงินที่ไม่ควรจะเจอไปเจอได้อย่างไรในสวนบ้านตัวเองเนี่ย We found your silverware, Lady Brackenstall. It had not been taken very far. Is that true? I am very thankful to you, Mr. Holmes. แค่เนี้ย Your ladyship? แค่เนี้ย Oh, We found your mistress's silverware. Oh, that's good news. You really are as clever as they say. Indeed. ฉลาดมากดีเขาพูดกันเลย ดิ กดทีดูได้เหรอรูปใบขวด These scratches are most definitely made by the picture frame. This is Sir Eustace's safe. There may be something important inside. I must ask Lady Brackenstall to open it. This. ซ่อนตู้เซฟไว้หลังรูปภาพ ไอ้รอยขวดนั้นก็มาจากการเลื่อนรูปภาพ มาเปิดให้หน่อยดิ Lady Brackenstall, could you open this wall safe? no. It is my husband's safe. I do not know the combination. We have to open it. Your ladyship? Please. Let us try to open this safe. This safe can be cracked. I only have to pay attention. The dial will vibrate when it is set to the correct number. ไหนสั่น ถ้าตัวเลขถูกมันจะสั่น ดูเนี่ยจะสั่นเมื่อไหร่ เสียงหมาตกใจหมด ไหนวะ เ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วสมความถูกต้องครับเกตเตอร์ลิงทิกครับ This hope It is common practice to keep one's valuables in a safe behind a painting. It should not really pose a challenge for a criminal. Antique coins, possibly of value, but they're scattered without care. เหรียญโบราณแต่ว่ามันเขาเรียกไงอ่ะมีรอยขีดข่วนเหมือนกับว่าไม่ได้รับการใส่ใจแล้วก็ต้องสื่อเอกสารอะไรสักอย่างเอกสารการแพทย์คือโรคที่นี่มันกำลังจะหายเกี่ยวล้างกับอะไรนะเกี่ยวกับปอดอ่ะ Oh, what? Sir Eustace's doctor speaks of his violent behavior. Yes, Sir Eustace was an extremely violent man. A detestable human being, to be more precise. It is true that he once threw a decanter at me, and all because I dared to stand up to him in defence of my mistress. Sly devil. God forgive me that I should speak of him so now that he's dead, but a devil he was, if ever one walked the earth. We met him only 18 months ago. She'd only just arrived in London. Yes, it was her first voyage. She'd never been from home before. Wonder with his title and his money and his false London ways. If she made a mistake, she has paid for it, if ever a woman did. She doesn't have any friends here, so it was especially hard for her. สาวใช้กรุณาสงสัยไม่ได้มีเพื่อนที่อังกฤษเพราะว่าใช้เวลาน้อยไปแล้วอยู่แต่ในบ้าน Please. Oh, what a horrible thing to... จะขึ้นชั้น2อ่ะ What do you know about Sir Eustace, Inspector? What was his reputation? A charming man when sober, but an absolute demon when he was drunk. In such moments he was apparently capable of anything. Why, once he splashed fuel on Lady Brackenstall's dog and set it alight. Another day he threw a decanter of wine at Miss Wright's head. The alcohol seemed to madden him. To the point that we were forced to intervene several times to avoid a scandal. โทรฮิตไว้เห็นไหมไม่มีบุคคลที่3หรอกเมียมันนั่นแหละมั้ง Holmes, don't look. แต่นี่คือชั้น2ได้ยังเนี่ยเดี๋ยวไปดูต่อ This...ดูฟอร์ดเซลเลอร์ด้วย
อยู่ดีก็มีตัวละครที่3 Holmes, don't look at me like that. Oh, please. เราจะให้ไปดูที่ไหนกลับไปใช้แก๊งเองได้ปะเนี่ยเรือหาจากไอ้นั่นไงไอ้ท่าเรือที่เจ๊แกออกมา1893นี่เปล่า Here it is. The shipping company, the Adelaide, Southampton, London line, and its address. Interesting. It must be the place where they keep the records, including the one for the crew of the Rock of Gibraltar. I think that if you pretend you're from Scotland Yard, they'll give it to you without any problems. But I have another solution. I'll call in the specialist. แก๊งเด็กเลยไม่กี่คนหรอกเพื่อแก Wiggins, could you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. I need a register, my young friend. If you could borrow it, there will be half a guinea for every one of you. I need the crew list of the Rock of Gibraltar in 1893 and their current employment. I'm straight on it, Mr. Holmes. Do you really think they'll find it, Holmes? My secret police is better than the Yard in many ways. แค่3 ชั่วโมงก็รู้เรื่องแล้วเหรอ Here it is, Mr. Holmes. But we can't take it back. It's too risky. Put it on the table. I'll take care of it. Good work, young Wiggins. I left it right on the table for you, sir. This list shows the senior officers of the Rock of Gibraltar, on which Lady Brackenstall and her maid made their voyage. Lady Brackenstall does not know anyone in England. This must mean that someone on this list is our mysterious visitor. And these are the lists of the senior officers of the Adelaide, Southampton, London line ships. Let us find out who was in London upon November the 7th. This list shows... I do not think that this sailor... This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. ตัดไปหนึ่ง This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. ตัดอีก Get a link kick ครับ This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. I do not think... This... ยังอยู่บนเรือบ้างอะไรบ้าง Mr. Jack Crocker was in London upon the date of the crime, and he is due to depart in 2 days. เป็นไปได้ I do not think... I do not...ก็ต้องเอาให้หมดไอ้แจ็คคูเกอร์แล้วก็ไอ้ I do not... อะไรนั่นแหละ This officer is still at sea. This officer is still... อยู่บนเรือบ้างหรือ Captain ค่อยมาอยู่ใน Jack ช่วงเวลาเทศ Crocker กรรม is our mysterious visitor. He was the only one around at the time of the murder. แต่มาก็เหลือคนเดียวอยู่ได้ This Crocker, do you think... It would be interesting to meet him. Our young friend should be able to find him. นี่ไงยังเฟรนเจอง่ายเว้ย Wiggins, could you find a way to bring this Captain Crocker here to us? Here?
Holmes, that could be dangerous. No problem, Mr. Holmes. จัดการรูปแบบเป้ง3 ชั่วโมงได้ลิสต์รายชื่อกาลาสีบนเรือนั้นทุกคน Mr. Holmes, I was informed that you were looking for me, and I'd like to know why. Yes, it is important that we talk. You will soon understand why. อย่าเพิ่งดูรูปพันสุดท้ายก่อนดูเป็นคนซื่อสัตย์รูปร่างสะอาดประมาณนั้นเคลียร์ลุคหมายว่าดูอะไรนะดูไม่น่าไม่เจ้าเล่ห์เสื้อก็โดนสร้างแบบอย่างดีอย่างหนาทนกระสุนปืนได้ไงมือ Newspaper อิงเพื่อนหมึกหนังสือพิมพ์รองเท้าสะอาดโอ้ไหนเข็มขัดซีไนท์มีเดินเรือ You are acquainted with Lady Mary Brackenstall, are you not? Yes, I think I do remember her from when I was first officer, but I still don't see... It seems your relationship went beyond that of mere passenger and first officer. How dare you? Indeed, how reckless a feeling is love, particularly if one is prepared to commit a murder in its name. Explain yourself this instant. You are aware that the murder made the headlines of the morning press. You read the newspaper report, but to your dismay, found it much fabricated. Once you learned that I wanted to see you, you came straight away. You needed to know what I had found. You... and what do you know? That evening, you were with Lady Brackenstall, despite the danger. I'm not afraid, Mr. Holmes. Besides, all of this is just guesswork. You would be right if there was no evidence. What then? Lady Brackenstall was tied to a chair on the night of the murder. And it was you who tied her up. You call that evidence? ก็ดิเนี่ยเงื่อนกระดาษสีด้วย Yes, as she was tied with a sailor's knot. Your handiwork. So, it's a sailor who's done it. That proves nothing, Mr. Holmes. I'm not the only sailor in London right now. Your theory is flawed anyway. On the night of the murder, I was aboard the Sharp. I was supervising the repair of a porthole. At night? It was an emergency. There was a leak. You can ask the ship's carpenter. He can confirm. I'm sure that he can. Perfect. In that case, we have nothing more to talk about. Good evening, gentlemen. Holmes, what should we do now? Would you like to check his alibi? No. There is no doubt that these men will testify in his favor, and there will be no way to check. So, what then? So, we must work with what we have. We have all the puzzle pieces. Now I understand why you dissected the bell rope. Captain Crew, statement. ก็เป็นไปได้อะไม่ต้องใส่เยอะตายอ้าวทันทีเลย มีอะไรให้นั่นอีกปะล่ะยังต้องกับแอปพลิเคชันอยู่เลยจะรีบเป็นไร Brave Toby.
ขึ้นไม่ได้เหรอ This door. ถ้าขึ้นไม่ได้จะสรุปเป็นฆาตกรแล้วนะ Oh, please leave my Mary alone. เฮ้ยเอาจริงดิแค่นี้จบแค่นี้จริงเหรอเอาจริงดิแค่นี้จบแค่นี้จริงอ่ะยังไม่ถึงชั่วโมงเลยทีเมื่อวานรอไป3 ชั่วโมงชัวร์ลองดูก็ได้วะตรงเงื่อนไขอะแล้ว Wiggins, could you ask Mr. Crocker to come here again, please? Right away. Why did you make me come here again, Mr. Holmes? It is over. I know that it was you who killed Sir Eustace Brackenstall. What? I know, because of the height at which the rope was cut. The knife used was a sea knife. The knots were sailor's knots, and not least the sheer force that was put behind the killing blow. And because you are the only one who knows Lady Mary Brackenstall in London. And because you love her. It's true. It is time for you to tell us the whole truth. I admit that I loved Mary madly from the first day that I met her. But I never did come to visit her, for I believed that she was in a happy household. When I talked to her maid, who told me everything, I was insane with rage. I was due to set sail for 6 months away. I wanted only to see her again. But it turned into a damnable nightmare when he barged in. He dared raise his hand to her. He was not even worthy of licking her boots. Oh, I regret nothing. I admit I killed the monster out of love for her. She will forgive me if she is able. Lady Brackenstall already forgave you. She said nothing. Mary. เพลงเปลี่ยนลมจังหวะยังเว้ย But that makes her an accomplice as well as her maid. It places her in danger yet again. Mr. Holmes. You would not have managed to protect her. Till I die, do you hear me? Here is a letter that sets everything clear. And it is the one that should be disclosed to the police. I am the only culprit. Mary had nothing to do with it. Now it is time to end this. อะไรเนี่ย Please ก็มีอะไร forgive ให้ me, ตื่นเต้น Captain Crocker. I wished only to test your sincerity, and your words and deeds have far exceeded my expectations. See here, Captain Crocker, we'll do this in due form of law. You are the prisoner. Watson, you are a British jury. Captain Crocker, the evidence shows that you acted without premeditation and used reasonable force to protect an innocent victim from her husband's brutality. Your devotion pushed you to attempt to kill yourself in order to protect the one you love. Now, what say you, gentlemen of the jury? Not guilty, my lord. มันตัดสิน Vox ง่ายๆสมัยนี้เหรอ populi, วะ vox dei. You are acquitted, Captain Crocker. So long as the law does not find some other victim, you are safe from me. Mr. Holmes. It is a great responsibility that I take upon myself, but I will give Lestrade an excellent lead, and if he can't avail himself of it, I can do no more. Come back to your lady in a year, and may her future and yours justify us in the judgment which we have pronounced this night.
Inspector, I'm afraid that the murderers have escaped us. What? Do you mean to tell me that you failed? Never thought I'd live to see the day. I mentioned the murderers, not the case. It is obvious that the crime was committed by 3 criminals who cannot be the Randalls. You really think so? You only need to find a gang of 3 thugs wandering around. I can trust you to do that. If they exist, I'll catch them. You'll find someone, I have no doubt of it. Goodbye, Inspector. หล่อก็ไอเซอร์ยุทธเศษอะไรเนี่ยก็โดนฆ่าโดยไอ้กัปตันแจ็คกรูเกอร์ซึ่งไปหาคุณเลดี้เนี่ยแบ็คเคนสตาลเนี่ยคืนนั้นแล้วก็ให้ทำจัดฉากให้เหมือนกับว่าเป็นการปล้นโดยพวกแก๊งแรนดอลแล้วก็กัปตันกรูเกอร์เนี่ยใช้มีดผ่านทะเลของเขาอะที่จะตัดเชือกระฆังนั้นมาเพื่อที่จะมัดคุณผู้หญิงแล้วก็เอาไอ้เครื่องเงินไปซ่อนในบ่อน้ำแล้วก็เพื่อที่ว่ากัปตันคูเกอร์เนี่ยจะได้ปกป้องคุณผู้หญิงจากไอ้สามีที่ชอบใช้กำลังแล้วตัดสินใจที่ว่าจะไม่เอาเรื่องกับเขาฮะคนสมัยก่อนก็ง่ายดีเหมือนกันเว้ยนึกจะปล่อยก็ปล่อย โอเคโอเคครับผมก็เท่ากับว่าคดี4ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผมแปลกดีนะเมื่อวานต้อง3 ชั่วโมงวันนี้ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราคงจะต่อเนื่องกับคดีที่5กันเลยครับภายในค่ำคืนนี้แล้วก็ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับผมทางFacebook GuG Gaming หรือทางช่อง YouTube ของทาง GuG Gaming ครับผมหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเร็วนี้กับเพื่อนๆขอให้เตรียมเจอกับวันทำงานที่สุขแสนจะมีความสุขนะครับผมพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆจุ๊บๆครับ